Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Hasbuna Auto. Ya, kali ini kita mereview klakson Kia ya guys. Klakson Jepang. Ini 12 volt, 112 desibel, 400 Hz dan 500 Hz. Oke. Kita coba ya, kita coba buka dalam kemasan dapatnya apa aja. Ini, oke. Nah ini dapat stiker, ini ya stiker. Klakson, ya. Klaksonnya 2 pieces, oke. Ini mantep ini klakson. Dari materialnya, desain kuat kokoh ini, mantep. Ini yang 400 Hz, ini yang 500 Hz. Kita coba tes suaranya ya. Yang 400 Hz itu berarti yang low, yang rendah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini harusnya tuh pakai relay set ya, karena saya ndak ini cobanya satu-satu. Jadi nggak kuat kalau tanpa relay set, langsung 2 di paralel nggak keluar suaranya. Makanya ini coba satu-satu. Yang tinggi, yang 500, yang 400. Mantap nih guys. Ini berarti yang triple ya. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.